isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo. Thank you kada kayo amin. Nang runa kadagiti naayat ken nagagaget nga agkom-comment tunggal drama ngayap upload tayo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita. Shout out kada kayo amin papagayam. Agan annad kayo kumaakanayon. Agyaman kami iti kanayon nga ingkay panang tartarabay dito'y nanumo at channel tayo. Ti surat ngayon tayo drama ita ket nagapu iti pagayam a naglinged iti nagan a Nicole. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Siak ni Nicole. Sigon iti amak natay kano ti inak idi maladaga ak paylaeng. Iso ani lolak nga rod tinagbalin a katulungan ti amak anang padakkel kanyak. Manipod adan puot ko nakitak ti ado arigat ni tatang ko. Nasaksyak ti ado a sakripisyo na tapno maisakad na laeng ti pagbiag mi. Kastameten ti panagadal ko. Iso ngayon gagaed kumet ti nagadal. Nakaalaak iti scholar. Ket tunggal free time ko, agtrab-trabaho ak tapno makatulong iti pang-allowance ko. Oray no kasano ti kinarigat na, nagtalinaed tamet asyak ti tapuan iti klase mi. Rugyak man ti agsalaysay idi dandani akon aggraduar iti kolehyo. Kastoy man dagiti pasama. Nay, kunak nung nakaturog kayo pa'y nanang. Nasapa kayo madgaya man nakariing. Awan anak ko, amumutan ti bumakit akas kanyak, nalaka amaluklukag, nang runa nukas di nga agtarao ken dagiti manok iti parbangon. Meron kayo nga minan amaririing itinasapa nanang. Muwan si Kangay, nasapa kamot anariing anak ko. Uwan nanang, masapa ak nga minarumwar. Impa extra nga ni pari Leo ti may sa tricycle na. Mapan ko ibiyahe itang agsapa. Ay kat agkapi-kapay mabiitlaan ta itimplaan ka. Sige man nanang. Basit lang ti asukar nga ikabilyo Di unay aduan. Woy. Atoy anak ko. Agyaman ak nanang. Gusto mo laang katititimpla na. Uwan nanang. Aywan kaya. Nagsweldo kami idikalman iti konstruksyon. Atoy. Da kayon ti makaamo amang i-budget. Agudong kayo, taing kayo gumatang kadagiti masapsapol dito balay. Di mo itid amin kanyak mangibati kamat iti usarem. Mangidulin ka tapno addan tumot alaem inton agkasapulan ka. Uwan nanang, nakaidulin akon. Agor-orno nga ka talaga para iti aramaten tayo inton graduation ni Nicole. Lola? Apay ka di apo. Nakita yung ka diti uniform ko. Dito'y laang matinang idiswak idirabi Laba ako masakbay asumrakak iji pagadalan. Ang awan matan dito'y. Amangan mat no isuti nakasampay ijerwar. Daji man kita apawk. Ni isumat ngagpay so Lola. Da kayo ka diti nang ilaba? Saan apawk? Amangan no ni tatang mo. Ay sus, talaga ni tatang. Imbagak lang haruden nga uray din akong ilabaan. Takabailak matan ti aglaba. Ay na, amumatan di amam apok. Saan amakaid na no awan ti aramiden na. Kan may siya, no lakit di da oras na ang mga ramid, aramiden na. Ay, ni tatang talaga. Ay
Aywan, sa dinugayam ti ayan ni tatang, awan mat amakitak dito'y balay. Nasya pa aremuar, apok. Mapan na kano ipasada ti tricycle nga pa extra ni kumpare na. Bilibak at talaga kin ni tatang lola. Sobra ti kinagagat na, kasla saan amabanbanog. Ay kat talaga akasta, apok. Nasken nga agagat di amam. Tano agsadot-sadot, ang mga numatay tayo iti bisen. Agalas 5 mat gaya man iti agsapa. Bumangon akon. Masapa ak, tapno sa anak amala daw iti pagadalan. Agdiritso ak iti kusina. Good morning, tatang. Good morning, anak ko. Ala, agtugaw ka ditan, gawan ka iti pagarmo saram. Agkape ka ka di? Wan man, tatang. Anya ngay ti inluto yu amasida. Ay, kwa. Awan anak ko. Diyak nga minakagatang iti kalman. Taimpig sana matitudo. Ano sampay lang ti aglugawan? Ay, wow! Isugayam ti maang-angot ko itay anabanglo. Sige, tatang. Sigurado amabsuga kundi talugaw nga inluto yu. Uwan Oh, ato yan anak ko. Naimas da ita, tadikat tinlugaw ko. Sakit inaduk tilayana. Sakon to sinagpawan iti itlog. Wow! Nagbanglo, tatang. Aywan, ni Lola ngay, sa dino ti ayan na. Nasapa nagudong anak ko. Awan nga minan usaran tayo. Mapanak matagtrabaho inton madamdama. Iso nga ison tinagudong. Kasta ka di? Agan-anad kayo akanayon iti pagtrab-trabahuan nyo, tatang. Wen, awan rumba nga pagdanagam anak ko. Sikakit di ate agan-anad di pagadalan nyo. Tatang, bakit akon? Kabailakon ti bagik. Iso nga awan nga rod ti rumbang apagdanagan nyo. Di ka pa'y makinubnubyo, Wen. Agadal ka pa'y anak ko. Wen, tatang, di kay ka di madanagan, taawan pa iti panunot ko ti makinobyo. Kayat ko ti makaturpos. Iti kasta, kat matulungan kayon tukin ni Lola. Kaano ka din ko na mapanang rugi yung ag-practice teaching anak ko? Inton umay alawasan, tatang. Kat, nakapadait ka ka din iti uniform mo nga usaram. Wen, tatang, dagasat inton bigat. At iti pagbayad mo anak ko. Agyaman ak, tatang. Diyak kumaawatan. Ngam kurang mat ngamin ti kwartat. Gumatangak pa ngamin kadagiti usarak nga gisuro. Awan anyaman na anak ko. Pagrabangak day takas amam. Sana bale, tadandani akmatan agradwar, tatang. Apaman amakastrakak iti trabaho, agsardan kayon ton nga agtrabaho. Tasyak tumatan ti agtrabaho para kada kayo kini Lola. Ay na, di mon panunutan day ta anak ko. Tinapateg, makagraduar kan. Dagkala napakaragsakak day ta, Nicole anak ko. Riingo mo ni Nicole, taagidan kayon nga agarmusar, anak ko. Nicole! Bumangon ka ditan! Aldawan! Nicole! Anyat oras na ya, tatang. Alas 5 na. Hala, bumangon ka ditan, taidagas ka niya pagadalan. No kasta, agbiyahe ka manen iti tricycle ita? Nanang, isupay mo ti mabiro ka, kiti manong nga oras. Sakbay asumra ka kiti construction. Wan makidi sayang mga agpayso ti mapasadaam. Ado ti pasaheros ita nga agsapa. Nanang, ado ti estudyante. Kanda kiti sumra kiti trabaho da. Nicole, bumangon ka ditan anak ko. Wan, tatang, umayan. Good morning, tatang. Kastamat kan ka anak ko. Good morning, Lola. Good morning to, apaw. Ala,
agmurmuray kan ta isaganak ti pagar mo sa ranyong agama. Nay, napuyatan kan samot anak ko. Wan nga rod tatang. Napuyatan ak ngamin ang nagaramid iti lesson plan. Ay kat imbagam kumaata siya akong tinangaramid anak ko. Wan ko mga rod tatang. Ang agur-urok kamatan iti napanak iti silid mo. Ay sos, irugi yung manan ti kalukwan yung agama. Ala, mangan kayo kikdeng, tanay. Aldawan, agdigos kan agrubwat kayo pa'y. Hi, Nicole. Oh, si Kamat Gayam, Aljon. Congrats, ha? Agasam man. Manipod Elementary. High school, ngaging kaitata, data yun iti kolehyo. Si Kalata ti valedictorian. Agyaman ak, Aljon. Congrats matkan ka. Congrats. Ita niya. Kit no awan mat honor. Wano medalya maawat ko. Si ka talaga. No para kanyak, saan matkat nga importante ti honor. Medalya, wano anya pa'y di taapang madayaw. Tinapatag, makagraduar ka. Iso congrats. Ngamin, kas kanya, agraduar ka matan. Sa bagay. Congrats nga rod kadata, Nicole. Aywan gayam, nakitam ka din ni Gemma? Ang mga no dapay lang iti trabaho na. Nalabit akas na. Ay, kaasimat ni Gemma. Self-supporting matlaang akas kadata. Wan nga rod. Angam, talaga akas ta. No kayat mo ti makaturpos. Kasapulam ti agkagat ka na ganos. Nang runa, no saan da ka akabaila na pagadalan dagiti dadakkel mo. Wan nga rod. O sige ha, panawan ka pa dito eh. Oras man nga minan ti sirak ko iti pagtrabaho ka resto bar. Diyak kaya ti maladaw. Sige Aljon, agan-anad ka. Agyaman ak, Nicole. Gemma, aping itakalaang. Kasano? Kat inawagan nak ti boss ko iti pagtrabaho. Ni, apay mat ngay. Kat amuna mat nga adapay klasem. Nagadungamin ti customer itay. Ni Aljon, sa dino ti ayan na. Kapampanaw na laang. Oras ka nung aminan ti sarak na iti resto bar. No kasta? Siyak laangan ti saan pa'y ang nakaala iti graduation program? Ado kayo pa'y matkat di asaan pa'y ang nakaala. No kayat mo, kaduan kan amapan iti faculty office. Ada ija ita ni Ma'am Mendoza. Sige man nga Rod. Aywan, congrats Awan atalagan ti makaabak iti kinasirib mo, friend. Agyaman ak, friend. Congrats matkan ka. Thank you, my friend. At least, uray ado ti absent kan la daw ko, nakapasa aklat ta. Katuan talinalaing mo mat tinagadal. Kinayam a pinagsabay ti panagadal kan panagtrabahom. Di taak mat abilib kan ka, friend. Ay sus, nagsao ti padpada mi a self-supporting. Mas bilib kami ken ka. Ngamin, uray kasano arigat kat kay kaya ang ti sitwasyon. Siyempre ngamin awan ti choice ko. Masapol kaya ag ti sitwasyon. Kasmatlaang kada kayo akin ni Aljon, friend. Sa bagay, awan nga agpayso ti choice tayo, no saan akayaan. Isu a congrats kada tayo, friend. Anya dagita awit mo, anak ko. Ginatang ko apagbado tayon to inton graduation ni Nicole, nanang. Kaya't mo asawan, inggatangan nakmat, anak ko. Siyempre, ananang. Sana mabalin na sana baruti bado yo inton kaaldawan ti graduation di apo ko yo. Oray sa anak ton amapan igi pagadalan da Nicole, anak ko. Nasakit nga minti sakak amag na. Urayan kayong tulatan dito'y balay. Ay, sana mabalin, ananang. Kit no binulot ko ti tricycle di pari Leo. Isunto ti paglugahan ng tayo ama pa ni pagadalan da Nicole. Ha? Wen,
Iso nga awan nga rodrason, tapno saan kayo ama pa ni ti graduation di apo ko yun, anang. Nan kita akman nga raw. Ipadas ko man no bagay ko laang ti ginatang mo anak ko. Uwan anang. Atoy. Adamot lang ang ginatang ko asandalyo. Kitain nyo man umanay. Wow! Nagpintasin dahi ti asandal. Husto-husto magagpayso iti sakak. Naglaing kamatan anak pili anak ko. Siyempre, ananang. Dahito yung matipagbadok. Kit apay di mo ipadas. Ay saanin, nanang. Impadas ko sakbay ginatang ko. Ay kat ipadas mo manan atap no makitak mat. Saanin, Ang mga numakunas no ipadas ko manan. Sapay nagpintas ti pan nakakupin na. Kitain yung tulatan inton graduation ni Nicole. Ay na! Excited akon para inton bigat, friend. Uray siyak mat, friend. Hi, Gemma. Nicole. Hello, Aljon. Happy graduation! Oops! Money for me! Sorry, excited lang. Cellphone mo sama ti agon uni, Nicole. Wanya agpay so, friend. Ni tatang mat ti umawawag. Mabit lang ha. Sungbatak lang ti amak. Sige lang, Nicole. Sige lang, friend. Take your time. Hello, tatang. Nicole, apaw. Oh, Lola, apa yan? Agsangit kayo matan. Ni tatang mo. Oh, apay ni tatang, Lola. Nataya. Anya? Tatang ko. Nicole, apaw. Kasladyak ka ba nanti umuli di States? Kabaalam na itapok. Agmartya ka, tanay tati mauni akit daw ti amam. Sakpay anauyos ti biyag na. Lola. Ramirez! Nicole Tolentino! Cum laude! Bachelor of Science in Education! Alan apok. Magnakan. Kat umulikan iya stage. Ay ayabandakan iya stage apok. Aki bintan apok. Oh my God. Wen Miss F. Naatake ti amak may saal daw sakbay ti graduation ko. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Jak may ladawan ti kastaunay aliday anariknak kadagidi agundaway. Kasla jak makaaddang nga umuli iti stage ang mangawat iti diplomak kastameten kadagidi pamadayaw anaawat ko. Gapo taawan meten ti tao apang isagutak kuma. Agarubos ti lulwak amagmagna, kabayatan alaglagipek ti kinasingpet ken kinaanos ti amak. Nangruna ti panangilablabana kadagiti kawes ko. Kastameten dagiti panaglutluto na. Ti panangbangbangon na kanyak tunggal agsapa, ken aminen a kinasayaat na kanyak. Aging gaita, kasladyak paylaang maaklon ti amin. Nang runa, no adda makitkitak nga ag-graduate akadwana dagiti parents da. Umapapalak, ngam oray no kasta,
rumingring bawlat tamet ti panagyaman. Ngamin, uray awanan ti amak idi iti kaaldawan ti graduation ko, iso ti makagapo no apay nga addaak idi iti dayjay nga stage. Ita, nakastrekak metten iti trabaho, ket da kami latta ni Lola ti agkadkadwa ditoy balay. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, tuy pagayam mo, Nicole. Ken ka pagayam, Nicole. Makipagladingit kami iti nasapa nga ipupusay ti amam. Ket kablaawan ka iti panagturpos mo kas cum laude. Dayawan ka gapo iti kinatibkar mo anang saranget kadagiti pannubok iti biag nga uray kasano ti kinarigat na. Saan analaka ti agadal kabayatan nga agtrab-trabaho ka? Ngem kinabaalam. Nalabit nga da napinpintas a plano ti Diyos para iti amam ken kada kayo nga inbati na. Di ka unay agladingit pagayam ko. Laglagipem nga addapay ni Lolam. Ituloy mo nga rod aragpatan dagiti arapaap mo saan laeng apara iti daydi amam, no di ket para metlaeng ken ka. Alakastan pagayam Nicole, ket pagyamanak unay, ting ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengan.